Blanco pa ang Libon PNP sa kung sisay asin anong motibo sa panggagadan kay punong barangay Oscar Marunilla kan San Pascual Libon Albay. Sigun sa PNP, pigigibon ninda ang gabos na paagi, ngani matauan hustisya ang panggagadan kay Marunilla, alagad bako da ini madali, urug pang mayo man na nagluluwas na testigo, idugang pangkawaran ng CCTV sa lugar kang insidente. Nga nagakandak pa kami ng mga follow-up investigation about kung para maaraman mi talaga kung ano talaga ang motibo tapos ano talaga ang sa likod kay ning pangyayaring ini. Ang pangapudan ko lang po is kung may nakailing, nakakaaram na about duman sa pangyayari, ang Samoya pong istasyon o opisina is bukas man po 24 hours para ipagtao sa Moya kung may impormasyon man kamong naaraman, magdigdi sa Moya ta para mas madaling ma-resolve ta ang mga insidenteng araw kay ini. Magigirumduman, dead on the spot si Marunilla kan tambangan poko mas o menos alas 5 ning hapong kan Mayo 6 sa barangay Magalyang Kamparong Banwaan, mantang lunad ding sarong habalabal, gikan sa pagsaud sa barangay Bonbon Libon, asin pauli na kuta sa sendang residensya. Barangay Secretary kan Magalyang, informaran po kami na may naganap na pambabadil duman sa indang barangay po. So driver ka nga balabal na kaibanan niya kaso di mi pa man makuha ta sabi nga na nabigla man siya kan pangyayari kaya nakadulag siya pa nung time na yato. Sa inisyal na investigasyon kang Libon PNP, sarong tama ning bala kang kalibre 45 badil ang tuminama sa pandok ni Marunilla. Para man sa mga ka-imanwata, magtaga-ingat po sa pagluwas-luwas, lalo kung solo-solo o may kaibanan. Sa datos kang PNP, ininang ikaduang insidente ng pambabadilgadan sa Saindang Banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal